Аммаҕа ааспыт сылтан нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйар станция тутуута ыытыллар. Быйыл станция бастакы сүһүөҕэ бүтэн үлэтин саҕалыахтаах. Сиһилии Тамара Сметанина сырдатар. Амма нэһилиэгин олохтоохторо бу бырайыак олоххо киирэрин күүппүттэрэ быданнаата. Онон үлэ түмүктэнэрин долгуйа күүтэллэр. Тутуу олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ диэн национальнай бырайыак иитинэн ыраас уу федеральнай бырайыагынан бара турар. Бу улахан кээмэйдээх үлэни Вариант плюс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан болдьоммут кэмигэр бүтэрэр санаалаах. Билигин үлэһиттэр алта биригээдэнэн арахсан таҥыы үлэтин ыыта сылдьаллар. ВОЗ это станция, это водочистной станция бу манна. Бу турар курдук. Бу емкостар техническое оборудование монтажтаммытын кэннэ каркаһын саҕалыахпыт аныскын диэлэттэн. Ото бу водочистной станция кыамтата диэн балтараа тыһыынча куб ууну суткаҕа ыраастыахтаах. Иһэр ыраас уу оҥорон таһаарар. Бастакы этаба насосная первого подъема диэн анара Кареленко хайатын анныгар өрүс анныттан ууну ылабыт. Үлэ бастакы сүһүөҕэ Кареленко хайатыттан саҕаланар. Билигин манна икки биригээдэ үлэлии сылдьар. Ол курдук 16 миэтэрэ дириҥнээх холуодьас түгэҕиттэн өрүс анныгар киириигэ дьөлө үүттээһин үлэтэ барар. Ону тэҥэ биир биригээдэ холуодьас тулатын сааскы ууттан, муустан харыстыыр хахха, габион уура сылдьаллар. Колодец насосная станция хаһыллан бүттэ. Вертикальная. Билигин горизонтальный бурениетын бу Белгородтан кэлэн специалистар хаһаадьаллар. 5 метрени горизонтальный два луча хаһыахтаахтар. Билигин бастакы бу луч хаһыллан сүүрбэччэ метр хаһылынна. Вот наводненный туохха участокка кэлэн били уута киирэ турар. Хаһа тураллар 30 метр хаалла. Бу курдук өрүс уута холуодьаска түһэн насоснай станция нөҥүө уураастыыр станция тиийэн ыраастанан стадион хочуолунайыгар тиийиэхтээх. Онтон салгыы үлэ иккис түһүмэҕэр ыраастаммыт Амма уута нэһилиэк бары хочуолунайдарыгар итиэннэ биирдиилээн ыал олбуоругар тиийэрэ былааннанар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.